Next guest, introduce yourself. Mi nomber ta Kevin. Anto, what are you doing today at the festival? M'a wak Ombre de post riba nan story. Anto el a mustra interesante. Mi a bisa masha eerlijk mi no sa kico verwacht. Pero ja, vibes tabata implied cu mi mi ta lora. Okay. Well, Black Bloom ta vooral focused on black empowerment. So the question is, kiko significa pa abo? Ja, mi ta kere loke abo kier nifica pa abo. Si abo mi por defini kiko bo empowerment ta look like, anto bo tin e abilidad pa no solamente imaginé, pero pa hacié tambe, pa manifesté, mi ta kere esei eigenlijk. Anto dikon esei ta importante pa bo sa esei di bo mes? Paso tur hende eigenlijk nos ta wordo bisa kiko ta posibel, kiko no ta posibel, anto souiso den e struktura di nos mundo si bo ta black tambe sierto kos ta wordo impone riba bo tambe, sierto limitashonnan. Anto si abo por pensa kaba pafó di dje, anto trese tambe den mundo, esei ta empowerment. Dikon esei ta den bo mes bo mes bida? How have you kind of defeat the odds? Mi sa si tin odds. Mi mi mes no ta mi no ta wak e. Esei ta un kos ku mi no sa mi no sa kon a glip ertussen. Pero ami ni den mi famia mi no a sinti manera ku Ey, sorry ku nan ta wak aki. Ku mi ta per se pas den dje, ku mi no a wòri pa definí mi mes ni kon ta bisa komo un kos òf otro. Ke men masha ten mi tabata gewoon hasi loke ami ke hasi, loke ta sinti bon, anto no wòri masha ku opinion di otro. I na den un stad manera Tilburg, esei ta bin dilanti ainda pa bo òf bo no ta sinti at all? Bon ya, mi tin kuater aña biba na Tilburg. Anto mi konosé Tilburg dje bon ei, mi sa masha eerlijk. Mi konosé komo, ya, mi ta gewoon kana rond den Tilburg. Pero mi no, hopi hende ta bisa nan ta wou mi ta kana rond. Pero mi bisa masha eerlijk, mi no, mi no ta sinti manera mi a eksperensha e stad aki. Anto bo ta haña ku un event manera esaki por yuda bo expose bo mes na esei mas tantu? Sigur, ta ta interesante wak kuantu vendors tin, kiko tur nan ta hasi, anto ma wak yen yen vendors ku ami no tabata sa ku tei na Tilburg, ami no tin komunidat asina na Tilburg, ku ami konosé pa misa, anto ke men tabata tabata hopi interesante wak.